Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Suka Duka Hindu Dharma Banjar Tangerang, Yayasan Vidya Kertajaya Tangerang pinaka pangempon Pura Kertajaya Tangerang marencana antuk mecikang baga utama mandala, santukan makatah wangunan kauningin sampun kaon. Pamargi inucap kaaptiang prasida kakawitin ring bulan Juli warsa 2022. Pura Kertajaya Tangerang sampun kawangun duk tanggal 10 Oktober 1982. Tios kawigunayang pinaka genah pangubaktian, taler kadadosang pasraman, genah nglimbakang pendidikan tur sosial budaya umat Hindu, pamekas ring Provinsi Banten. Manut Manggala Prawartaka I Ketut Jono, nyelehin kahanan wangunan pura rauh mangkin sampun akeh sane kaon, tur muatang antuk kabecikang. Utamannyane ring utama mandala, pahan papelik sari antuk ngwewehin undak miwah apit naga. Nanging paiketan dane kantun ngarepin piambeng indik pendanaan, sane katerkayang sida nelasang prabea kantos 1 miliar rupiah. Karencanayang taler mecikang wangunan inucap sida ngawit kalaksanayang ring bulan Juli warsane mangkin. Raris kalanturang antuk ngamargiang upacara karya ngentek linggih, mupuk pedagingan, miwah piodalan ageng ring Pura Kertajaya Tangerang. Kadulurin antuk melaspas Candi Bentar, nemoning puja wali kaping 60 ring Pura Kertajaya Tangerang. Rencana renovasi bangunan utama, yang mana kondisi bangunan saat ini sudah mengalami kerusakan. Ada yang retak dan beberapa bangunan sudah mulai keropos. Rencana perbaikan akan dimulai di bulan Juli tahun 2022 dan diharapkan selesai bertepatan pada saat Pujawali ke-60. Untuk itu, kami berharap kepada Bapak, Ibu, umat sedharma, serta para donatur dapat ikut berpartisipasi dalam program mulia ini untuk generasi penerus. Paiketan dane taler ngaptiang ring sajeroning utsaha mecikang wangunan sane sampun kaon ring Pura Kertajaya Tangerang, prasida molihang wantuan saking baga-baga sane mapaiketan utawi umat Hindu sane tiosan mangda sida manggi pamargi sane antar. Tim Liputan Bali TV.